Halo guys, kali ini aku Aulia Rifa Putri ingin membuat slime ya. Ini contoh slime-nya. Sangat bagus ya. Oke, langsung ke alat-alatnya. Yang pertama ada wadah dan pengaduk. Dan ada bahan-bahannya ya. Yang pertama sabun Lifebuoy, lem white glue atau lem fox, dan slime activator. Langsung ke caranya ya. Yang pertama akan kumasukkan lem fox-nya ya ke dalam wadah. Ini guys, sudah aku masukin. Yang kedua akan kumasukin sabun cairnya. Sedikit demi sedikit saja. Ini akan ku aduk. Dan aku tuangin slime activator ya. Ini udah aku tuangin. Oh my god. Akan kuaduk lagi ya. Maaf, aku ngapainnya pakai kaki ya. Kita aduk sampai menggumpal ya. Ini guys, ini udah menggumpal. Kita aduk sampai jadi. Ini guys, sudah jadi deh ya. Lihat kali ini banget. Maaf suara aku agak lain karena sekarang lagi pilek. Agak lain. Ini kita apakan slime-nya sampai slime-nya itu membersihkan wadah. Ini guys, sudah jadi. Ya, sebelum aku tutup video ini, jangan lupa di like, subscribe, dan komen ya guys. Maafkan aku kotor. Oh ya, besok hari apa ya, aku tengok dulu ada paket ngantar ke rumahku tuh. Oke, jangan lupa di like, subscribe, dan komen. Bye.